Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya tarihir beci important ekkán zagat aiccí de, zere niki Uhudur larái óiye zaga hánor mazé aiccí de. Toi larái yiánor ziyán niki hádesa asé, hádesar gánor babute añár boro báiye tuáñrare cúndor gorí buzái dibo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Zaga yiánor mazé beci ekkán boro hádisa óil Islamor hijrot baade. Añárar nobi aláihis salatu wassalam hijrot ói baade beci larái ókkol óil. Dusra larái zendilla niki óil, íbar nam óilde larái Uhud, maarakat Uhud. Toi íbar nam diya zai de kiyólla, fisóttu uggwá far asé, deikkó niya boro mikká far, íba ya far, íbar nam óilde Jabal Uhud. Toi yiánolla buli óre larái zendilla niki ere óiye, íbar nam diye de maarakat Uhud. Toi far íbar fúañti fúañti ar uggwá far asé, yián mazé far íbar nam óilde Jabalur Ruma. Far íbar óre añárar nobi aláihis salatu wassalame laráir thaimor mazé uggwá plan gorí óre 50 zon sáhaba kiram ókkol dil. Ze plan gán niki, sáhaba kiram íne plan mozin soli no za, order goijjé de awamir ziín niki añárar nobi aláihis salatu wassalame dil, ín mozin zehón soli no za, ekka gorí zehón planor mazé zehón disturb óiye, toi 70 zon sáhaba kiram ókkol cóhid ói zalgói, bana ekka gorí order no mane de yiánolla buli óre. Toi yiánottú ekkán faida hásil gora za de ki hoilé, ai ekkán cíz zodi Allah subhanahu wa taala amor goijjé de óile bondare, aw añárar nobi aláihis salatu wassalam amor goijjé de óile, ín mota mozin soli no zai de óile, hámaka disturb óibo, hámaka planor mazé betela ói zabogói. Toi kissá yiánottí ziyán niki sáhaba kiram ókkolottí óil, order no mani óre zehón faror uttú lami zailgói, toi yiánolla buli óre, 70 zon sáhaba kiram ókkol e zaga yiánor mazé, moidan yiánor mazé cóhid ói zailgói. Cóhid ói zai baade añárar nobi aláihis salatu wassalame yiánottu hoddúr zaiyóre ekkán hoborostán asé, Cuhada Uhud buli hoiyóre, yiánor mazé zedún niki sáhaba kiram ókkol cóhid óil, bekkúnore zaga yiánor mazé gañrai añárar nobi aláihis salatu wassalame. Toi onoráttu zodi ar kissá lamba maaraka íbar babute, larái íbar babute plan hoilla óilde, plan hoillar mazé betela ói giyói de, planor mazé ki ki muckil óilde, ín zodi zainto mone hoó de onorátti góli óre YouTube or mazé tuaiyóre, aw Google or mazé tuaiyóre, hoilla hoilla óiye de, hoilla hoilla no de, ín bekkún onorátti history zainto mone hoilé, ín tuai faribá incáallah. 70 gó sáhaba zetará niki cóhid ói gilgói Uhudor laráir mazé, hétarar hobor óilde zaga annánor mazé ya. Toi ín fúañ mazé mikká ekka ekka tuáñra giya dekíba, fattór hodún dekíba, bodda bodda ulama keram ókkole hoitó saádde. Toi zaga hánnan bore Hozorot Hamza bin Abdul Muttalibor hobor. Acá gorí tuáñra cúndor gorí buzí faijjó. Toi baade tuáñrare direct loi zai far dinuwat. Tóile alai añçi añçi hoóre uçír hén hoilé Jabal Ruma, zibá niki far asé, far íbar mazé uçír de aste aste añçi óre. Toi fattór mura íbar mazé beggún cíl. Tuáñra dekíba de héndilla. Ere kessú manúic sábat boiccé, ar kessú maincé óttun sar, bel sówa, direct murar uore foijjé cúndor gorí. Direct faror giyar mazé uiththí, matánnar mazé. Far íbar nam óilde Jabal Ruma, baade mosjid asé de, mosjidor dhakor íbar nam óilde Jabal Uhud bóle. Toi há baade yá ziyán niki dekóra, yían óilde Uhudor laráir mazé 70 gó sáhaba cóhid óiye de hoborostán. Acá gorí cúndor gorí buzí faijjó.